telefonumuza bakalım. Devam edelim sonra Buyurun. kaldığımız yerden. Alo. Mukaddes Yıldırım İstanbul. Alo. Telefonumuz düşmüş hocam. Telefon düşmüş. Devam edelim. Peki o zaman başka bir soru. Genç kızların böyle yüzlerinde sivilceler olur, akneler olur hocam. Onun için evde yapabilecekleri kendilerine yapabilecekleri bir şey var mıdır? Bu evde yapmaya gerek yok. Küçük bir yağ var bununla ilgili. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı. 1-2 damlası. Bu Afrika'da, Avustralya'da yetişir. Melaleuca alternifolia Latincesi. İngiliz asıllı araştırmacı Kaptan Cook oraya dünya işte araştırma yaparken Avustralya'ya gitmiş. Bakmış ki yerli halk bir ağacın yaprağını çay gibi içiyor. Çayı da bilmiyor ya. Demiş bu çay ağacı. Bu çay ağacı. Adı kalmış çay ağacı. Aslında çay ağacıyla ilgisi yok. Çay ağacı yağı. Mesela başka bir sunucu hanımefendi program yapıyorduk. Onun burasında akne çıkmış. Dedi ki bu akne nasıl geçer? Dedim ki canlı canlı deneyelim. Sadece bir damla sürdü. Bir gün sonra aknesini kuruttu. Bir gün sonra. O kadar etkili. Yine başka bir hanımefendiyle sunucu burada yine Olay TV'de program yapıyorduk. Ondan da uçuk çıkmıştı dudağında. 2 defa sürdü. 2 defa sürdü ve uçuk veya ağız içerisinde aft varsa çay ağacı yağı birebir sivilce, akne, ağız içerisindeki aft, diş etlerinde çekilme veya bayanlarda mesela pis kokulu akıntılar oluyor mantardan dolayı. Bayanlardaki bu pis kokulu akıntılara karşı çay ağacı yağı eğer tabi evliyse tampona damlatılarak fitil gibi kullanılırsa akıntıları önler. Şimdi şu gördüğünüz sinirli ot mesela şeyle ilgili konuştuk da ayak baş parmağında mesela dolama olur bazı insanların. Dolama. Tırnak ete batar böyle iltihaplanır. Kesersiniz yine iltihap ayağını böyle tırnağın yarısını dahi kesse insan işkence gibidir. Evet. Tedavisi yok. Tırnağı çektireceksiniz. Tırnak çektirseniz yine. Fakat bu sinirli otun yaprağını kuru veya taze fark etmez. Ayak baş parmağına sardığınızda içindeki iltihabı alır. Temizler. Bazı insanların da ayak parmaklarında küçük parmakla yanındaki parmak arasında pişik olur. Mantar. Yine sinirli otun yaprağını koyduğunuzda iltihabı temizler. Pişiği önler. Buna Bizanslılar yara otu demiş. Çinliler verem otu. Türkler öksürük otu. Yani birçok fonksiyonu var. Fakat haşlandığında etkisi azalır. Yani çayı yapıldığında etkisi azalır. Biz onun özel bir sistemle ekstraktını enfeksiyon, rahatsızlıklarına karşı bağışıklık sistemini güçlendirmek için, bağırsakları, mideyi temizlemek için Sinirlot Forte diye bir kapsül üret. Sinirlot Forte. Sinirlot mesela ne için iyidir? Mesela vatandaş kaba kulak geçirmişse çocukken kaba kulağa sebep olan virüs zamanla 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl sonra aşağı iniyor. Yani testislerde problemler üretiyor. Bazılarında epididimit yani testis üstü bezi iltihaplanmasına sebep oluyor. Bazılarında orşit testislerde iltihaplanmaya sebep oluyor. Bazılarında varikozul yani testislerdeki toplar damarlarda iltihap oluşuyor. Şimdi kişinin bacağında oluşan toplar damarlardaki varize bir çeşididir. Burada da testislerde bir variz oluşur. Buna varikozul denir. Varikozul erkeklerde kısırlığa sebep oluyor. %50 oranında. Tehlikeli bir şey. Tedavisi de zor. Varikozulun tedavisi kolay. Ameliyatla bile çözüm değil. Çünkü burada kan, toplar damarda kirli kan birikirse normal olarak testislerin vücut ısısından 2 derece düşüktür. Yani vücut ısısı 37,5 derece ise
Testislerde ısı 35,5 derece, 36 derece, 1,5-2 derece soğuktur. Hı hı. Şimdi burada kirli kan birikirse varikozol nedeniyle spermdeki testislerdeki spermin kalitesi düşer. Hastalıklı, hareketsiz, ölü spermler oluşur. Biz buna Hocam. karşı kişi bu ozon yağıyla sabah, öğle, akşam birkaç defa epididimit, orşit yani testis iltihaplanması ve varikozul problemi olanlar ozon yağıyla sabah, öğle, akşam masaj yaparlarsa